Danes bomo delali solato brez solate. Uporabili bomo mlado špinačo. Prvo popražimo pinjole na suhi ponvi. Začnemo s pripravljanjem priliva. Prvo speštamo maline. Dodamo olivno olje in konkreten stisk limone. Dodamo še žličko medu. Solimo in popramo. Priliv za solato vedno fajn premešamo, da dobimo emulzijo. S tem se bo priliv dosti boljše primil na solato. Priliv je pripravljen, še solatka. Feta sir nadrobimo po vrhu, na vrh stresemo pinjole in dodamo še malo svežih polovičk malin. Solatka je predčasno pripravljena, zdaj jo zapremo in postavimo v hladilnik, da bo res sveža do kosila. Pred kosilom jo samo še zmešamo, da bo res hrustljava.